السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ امید ہے کہ آپ خیر سے ہوں گے۔ آج ہم سٹارٹ کریں گے لیسن نمبر 5 مصطفیٰ کمال۔ آج ہم اس کے کریں گے کوسچنز۔ کوسچن نمبر 1 ہے what was the attitude of the Turkish government toward the allies after World War I؟ پہلی جنگ عظیم کے بعد ترکی حکومت کا اتحادیوں کے ساتھ کیسا رویہ تھا؟ اس کا آنسر the allies were welcomed by the Turkish government. The Padishah himself was eager to cooperate with the allies to ensure ceasefire. Question number 2 ہے why was مصطفیٰ کمال sent to Anatolia؟ مصطفیٰ کمال کو اناطولیہ کیوں بھیجا گیا تھا؟ اس کا آنسر a revolt against the allies started in eastern Anatolia. This caused alarm among the allies. The Padishah sent مصطفیٰ کمال there to put down the revolt. مشرقی اناطولیہ میں اتحادیوں کے خلاف بغاوت شروع ہو گئی۔ اس نے اتحادیوں میں تشویش پیدا کر دی۔ بادشاہ نے مصطفیٰ کمال کو بغاوت کو چلنے کے لیے وہاں بھیجا۔ کوسچن نمبر 3 ہے what was the reaction of the Turkish patriots to the intention of the allies to partition the Ottoman Empire؟ اتحادیوں کی سلطنت عثمانیہ کے حصے بکھرے کرنے کے ارادے سے متعلق خبے وطنی ترکوں کا کیا رد عمل تھا؟ اس کا آنسر the Turks were very angry at the intention of the allies to partition the آٹمن امپائر۔ سلطنت عثمانیہ کے حصے بکھرے کرنے کے اتحادیوں کے ارادے پر ترک بہت برہم تھے۔ کوسچن نمبر 4 ہے رائٹ اے نوٹ آن مصطفیٰ کمال ایکٹیویٹی ان اناطولیہ۔ اناطولیہ میں مصطفیٰ کمال کی سرگرمی پر نوٹ تحریر کریں۔ اس کا آنسر ان اناطولیہ مصطفیٰ کمال started a guerrilla war against the Greeks. He urged the patriots to build up a national army. He suggested the establishment of government at Anatolia. مصطفیٰ کمال نے اناطولیہ میں یونانیوں کے خلاف گریلا جنگ شروع کر دی۔ اس نے محب وطنی لوگوں سے تقاضا کیا کہ وہ قومی فوجیں بنائے۔ اس نے اناطولیہ میں حکومت کے قیام کا مشورہ دیا۔ کوسچن نمبر 5 ہے why did محمد order مصطفیٰ کمال to return to Constantinople؟ محمد نے مصطفیٰ کمال کو قسطنطنیہ واپس آنے کا حکم کیوں دیا؟ اس کا آنسر مصطفیٰ کمال started a guerrilla war against the Greeks in Anatolia. He suggested the establishment of government at Anatolia. When the Sultan heard of this activity of Mustafa Kamal, he ordered him to return to Istanbul. اناطولیہ میں یونانیوں کے خلاف مصطفیٰ کمال نے گریلا جنگ شروع کر دی۔ اس نے اناطولیہ حکومت کے قیام کا مشورہ دیا۔ جب سلطان نے اناطولیہ مصطفیٰ کمال کی ان سرگرمیوں کے بارے میں سنا تو اس نے اسے استنبول واپس آنے کا حکم دیا۔ کوسچن نمبر 6 ہے what was مصطفیٰ کمال reply؟ مصطفیٰ کمال کا جواب کیا تھا؟ مصطفیٰ کمال sent a telegram to Sultan. He asked him to come over to Anatolia to lead his people against the allies. مصطفیٰ کمال نے سلطان کو ایک پیغام بھیجا۔ اس نے اسے کہا کہ وہ اناطولیہ آ کر اتحادیوں کے خلاف لوگوں کی رہنمائی کرے۔ کوسچن نمبر 7 ہے How did Muhammad try to regain Anatolia for himself؟ محمد نے اپنے لیے اناطولیہ دوبارہ حاصل کرنے کی کس طرح کوشش کی؟ اس کا آنسر محمد said that he was willing to form the government pleasing to the nationalists. He said that delegates in Anatolia should shift their activity to Istanbul. محمد نے کہا کہ وہ قوم پرستوں کی پسندیدہ حکومت کے لیے راضی ہے۔ اس نے کہا کہ وہ سفیروں کو اپنی سرگرمی استنبول میں شفٹ کرنی چاہیے۔ کوسچن نمبر 8 ہے why did محمد plan fail؟ محمد کا منصوبہ ناکام کیوں کر رہا؟ اس کا آنسر مصطفیٰ کمال saw through the plot of Muhammad. He did not come to Istanbul. Thus Muhammad planned to trap مصطفیٰ کمال failed. مصطفیٰ کمال کی محمد کی سازش کو بام گیا، وہ استنبول نہ آیا۔ اس طرح مصطفیٰ کمال کو پھنسانے کا محمد کا منصوبہ ناکام رہا۔ کوسچن نمبر 9 ہے what were the terms offered to Turkey by the allies؟ ترکی کی اتحادیوں کی جانب سے کن شرائط کی پیشکش کی گئی؟ اس کا آنسر it was said that all the Arab provinces were to be mandated territories. The eastern Anatolia would go to Armenia, Izmir to Greece, Sicily to France, and Istanbul to British France and Italy. Question number 10 ہے give an account of the Greek attack and their defeat. یونانیوں کے حملے اور ان کی شکست کی داستان بیان کریں۔ اس کا آنسر the Greek fought with Turks for 14 days. By the 4th of September 1921, the Greeks were at the end of their stretch. On the 12 they began to retreat slowly. یونانی 14 دن تک ترکوں سے برسر پیکار رہے۔ 4 ستمبر 1921 تک یونانیوں کی قوت جواب دے گئی۔ 12 ستمبر کو وہ آہستہ آہستہ پسپا ہونے لگے۔
Question number 12 है give an account of the departure of Muhammad from Istanbul. मोहम्मद की इस्तांबुल से रवानगी रकम करें. इसका आंसर on the 17th of November 1922 a British motor arrived at the place of Muhammad the old Sultan sat in the car. He was on his way to exile. 17 नवंबर 1922 को मोहम्मद के महल में एक बरतानवी गाड़ी पहुंची. बूढ़ा सुल्तान गाड़ी में जा बैठा. वो चला वतनी की राह पर गामसान था. Question number 12 है describe the reforms introduced by मुस्तफा कमाल with reference to the position of women. ख्वातीन के मनसब के हवाले से मुस्तफा कमाल की तरफ से मुतारफ कराई गई इस्लाहात बयान करें. Mustafa Kamal said that the higher education of women was their big need. He said that women would be educated in every field of science. मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि वो औरतों की आला तालीम उनकी सबसे बड़ी ज़रूरत है. इसने कहा कि औरतों को साइंस के हर शोबे में तालीम दी जाएगी. Question number 13 and describe the reforms introduced by Mustafa Kamal with reference to the removal of illiteracy. नाखवानगी के खात्मे के हवाले से मुस्तफा कमाल की तरफ से मुतारफ कराई गई इस्लाहात बयान करे. इसका आंसर ही रिप्लेस द ओल्ड स्क्रिप्ट बाय द रोमन स्क्रिप्ट. He himself taught people how to use the new language. He asked people to get higher education. In this way he removed illiteracy. इसने एक कदीम रस्मुल ख़त को रोमन रस्मुल ख़त में बदल दिया. नई ज़बान का इस्तेमाल सिखाने के लिए इसने खुद लोगों को पढ़ाया. इसने औरतों को आला तालीम हासिल करने का कहा. इस तरह इसने नाखवानगी का खात्मा किया. Question number 14 है describe the reforms introduced by Mustafa Kamal with reference to the change in dresses. लिबासों के तब्दीली के हवाले से मुस्तफ़ा कमाल की तरफ से मुतारफ कराई गई इस्लाहात बयान करें. इसका आंसर in 1925 मुस्तफ़ा कमाल put an end to the wearing of hats. The wearing of hats was made necessary. He also banned wearing of veil by women. 1925 में मुस्तफ़ा कमाल ने सुर्ख टोपी पहनने का खात्मा किया. अंग्रेजी टोपी पहनना लाजमी करार दी गई. इस तरह औरतों के निकाब चढ़ाने का भी खात्मा कर दिया गया. क्वेश्चन नंबर 15 है डिस्क्राइब द रिफॉर्म इंट्रोड्यूस्ड बाय मुस्तफा कमाल विद रेफरेंस टू द अडॉप्शन ऑफ द रोमन स्क्रिप्ट. रोमन रस्मुल ख़त को अपनाने के हवाले से मुस्तफा कमाल की तरफ से मुतारफ कराई गई इस्लाहात बयान करें. He replaced the old script by the Roman script. He replaced the old script with the Roman script. He himself taught people how to use the new language. Question number 16 and describe the reforms introduced by Mustafa Kamal with reference to the industrial and economic development. सनती और माशी तरक्की के हवाले से मुस्तफा कमाल की तरफ से मुतारफ कराई गई इस्लाहात बयान करें. इसका आंसर है build new road and well we increase the number of factories. He encouraged the heavy industry. He organized the banking system. इसने नई सड़कें और नई पटरियां बिछवाई. इसने कारखानों के दाल में इजाफा किया. इसने बाहरी सनत की हौसला अफजाई की. इंतजाम बैनकारी को मुनज़्ज़म किया. क्वेश्चन नंबर 17 है sum up in a few sentences the work of Mustafa Kamal as a great national building. बड़े अजीम मीमार को मुस्तफ़ा कमाल के काम को चंद जुमलों में कलमबंद करें. इसका आंसर है मुस्तफ़ा कमाल एजुकेटेड द पीपल. मुस्तफ़ा कमाल ने लोगों को ज़ेवर तलीम से आरास्ता किया. ही ब्रॉट अबाउट सोशल एंड इकोनॉमिक रिफॉर्म इन सोसाइटी. इसने माशरे में समाजी और माशी इस्लाहात राइज की. बल न्यू रोड एंड रेलवे. इसने नई सड़कें और नई पटरियां बिछाई. इंक्रीज द नंबर ऑफ फैक्ट्रीज. उसने कारखानों की दार में इजाफा किया. ही ऑर्गेनाइज द बैंकिंग सिस्टम. उसने निज़ाम बैंककारी को मुनज़्ज़म किया. इन शॉर्ट ही प्रूव टू बी अ ग्रेट नेशनल बिल्डर. अलमुख्तसर वो एक अजीम बीमार कौम साबित हुआ. आज जो हमारा हीरोज़ का चैप्टर्स है वो कंप्लीट हो गया. अब हम नेक्स्ट वीडियो में टिप्स स्टार्ट करेंगे. वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें. अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़.